Hello, all my Dhamma friends. How are you all? Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Homage to the Blessed One, the Perfect One, the Supremely Enlightened One. Dependent originations with ignorance as conditions, volitional activities or kamma formation arise with kamma formations as conditions, rebirth consciousness arises with rebirth consciousness as condition, minds and body arises with minds and body as conditions, six sense faculties arise with six sense faculties as conditions, sense impressions or contacts arises with sense impressions as condition, feeling arises with feelings as conditions, craving arises with cravings as condition, clinging arises with clingings as conditions, becomings arises with birth as conditions, decay, death, sorrow, lamentations, pains, dejections, despairs arise. Thus, the entire mass of sufferings comes into beings. With the total extinctions, detachments and cessations of this very ignorance, there is the cessations of kamma formations. With the cessations of kamma formation, there is the cessations of rebirth consciousness. With the cessations of rebirth consciousness, there is the cessations of minds and body. With the cessations of minds and body, there is the cessations of six sense faculties. With the cessations of six sense faculties, there is the cessations of sense impressions or contacts. With the cessations of sense impressions, there is the cessations of feelings. With the cessations of feeling, there is the cessations of cravings. With the cessations of craving, there is the cessations of clinging. With the cessations of clinging, there is the cessations of becomings. With the cessations of becoming, there is the cessations of birth. With the cessations of birth, there is the cessations of decay, death, sorrow, lamentations, pain, dejections, and despair. Thus, the cessations of the entire mass of suffering occurs. Eighth grade, spiritual sense of urgency. After practicing the fourfold protective meditations, one should then energetically and wisely reflects on the eightfold realities of life, which give great spiritual sense of urgency. These realities are the suffering connected with birth, with agings, with disease, with death, and the dangers of falling into the four state of woe, likewise the miseries suffered in the past cycles of birth, agings, et cetera, and the awaiting sufferings of future cycles of birth, agings, et cetera, and the sufferings involved in the search for sustenance in the present life. A person seeking his true welfare and clearly knowing the meditations, methods, practices, these eightfold contemplations without fails every mornings and evenings, and thus having overcome all obstacles, happily attains to the supreme blissful state of Nibbana, which the Buddha himself has extolled as the ultimate state of happiness. The path, of all paths, the Eightfold Path is the best of all truths. The Four Noble Truths are the best of all things. Passionlessness is the best of means. The Seeing One, the Buddha, is the best. This is the only path, there is none other, for the purifications of insight. Tread this path and you will bewilder Mara. Walking upon this path, you will make an end of sufferings, having discovered how to pull out the thorn of lust. I make known the path, you yourself must strive. The Buddha only points the way. Those meditative ones who treads released from the bonds of Mara, all conditioned things are impermanent. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering. This is the path to purifications. All conditioned things are unsatisfactory. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering. This is the path to purifications. All All things are not self. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering. This is the path to purifications. The idler who does not exert himself when he should, who though young and strong, is full of sloth, with minds full of vain thought. Such an indolent man does not find the path to wisdom. Let a man be watchful of speech, well controlled in mind, and not commit evils in bodily action. Let him purify these three courses of actions and win the path made known by the great sages. Wisdom springs from meditation. Without meditation, wisdom wanes. Having known these two paths of progress and declines, let a man so conduct himself that his wisdom may increase. Cut down the forest lush, but not the tree. From the forest spring fear. Having cut down the forest in the underbrush, desire be passionless, O monks. For so long as the underbrush of desire, even the most subtle of a man's toward a woman, is not cut down, his mind is in bondage like the sucking calf to its mother's Cut off your affections in the manner a man plucks with his hands an autumn's lotus. Cultivate only the path to peace, Nibbana, as made known by the exalted ones. Here shall I live during the rains, here in winters and summer. Thus thinks the fools. He does not realize the danger that death might intervene. As a great flood carries away a sleeping village, so death seizes and carries away The man with a clinging mind, doting on his children and cattle, for him who is assailed by death, there is no protection by kinsmen, none there are to save him, no sons, nor father, nor relatives. Realizing these facts, let the wise man, restrained by morality, hasten to clear the path leading to Nibbana. Magga, Vagga. Thank you. Sapta Arjodon, Arjodon bolte bujai jotha sroddha, sil, hri, lojja, opotropa, bhoy, sroti, tyag o progga. Jara Srotapatti margo o phol, Sokridagami margo o phol, Onagami margo o phol, Orohotto margo o pholer odhikari hoyechen, tarai Arjo name obhihito. Tadei odhigoto dhon ba lobdho sompod hocche Arjo dhon. উপরোক্ত ধনকে আর্য ধন বলা হয় কেন বলতে গেলে তার সঠিক বর্ণনা দেওয়ার সুগভীর ধ্যানলব্ধ জ্ঞান ও বহুদর্শিতা জ্ঞান ব্যতীত উত্তর দেওয়া সম্ভব নয়, তাই এখানে সংক্ষিপ্তাকারে বিশ্লেষণ করা হয়েছে। আর্য ধনের সংক্ষিপ্ত ব্যাখ্যা। এক, শ্রদ্ধা সম্যক সত্যের প্রকাশক, যার মধ্যে কোনো রূপ ভুল ভ্রান্তি থাকতে পারে না, যা চিরন্তন সত্য, ন্যায় অন্যায়ের, পাপ পুণ্যের, সত্য অসত্যের ক্ষুরধার সদৃশ অভ্রান্ত বিচার। শ্রদ্ধার লক্ষণ চিত্তের প্রসন্নতা, সাধন ও উৎসাহ উৎপাদন। শ্রদ্ধা বল না থাকলে লোকোত্তর সাধনায় সফলতা হয় না। Saddhāya tarati oghaṃ appamādena annāvaṃ বুদ্ধ জ্ঞান লাভের প্রথম সহায়ক হলো শ্রদ্ধা। সাধারণত শ্রদ্ধা চারি প্রকারে বিভাজন করা হয়েছে, যথা এক, আগমনীয় শ্রদ্ধা, দুই, অধিগম শ্রদ্ধা, তিন, উৎপন্ন শ্রদ্ধা ও চার, প্রসাদ শ্রদ্ধা। Ek, agmoniyo sroddha, iha kebol sorboggo Buddho o bodhisottogoner nikot thake, ta ki prokar? Ek somoy Gautam Buddho bohu kolpo purbe Trishnankur Buddher bhagini silen. Kono dhormo sobhai Tothagoto Buddher ononto guner kotha srobon kore tar nikot Buddho howar drir songkolpo hoyesilo. Tokhon Buddho promukho bhikkhu songho nimontron kore saptahokal uttom khaddo bhojjo, daniyo samagri ebong sotur protyoyer dara seba puja kore. Je punyo orjon korlam, tar binimoye amake ashirbad korun, jate ami bhobissote Buddho hote pari. Uttore Buddho mohakoruna utponno kore bollen, "Upasike, tumi Buddhotto prarthona na kore borong purushotto labher prarthona koro, karon istri jati Buddhotto labher ashirbad pai na ebong joggo nohe. Siladi gun dhormo rokkha kore jara brahmacharjadi palon kore, tara istritto hote mukto hoy. Tokhon hote bhobissote Buddhotto labher asai brahmacharjadi palon kore osire purushotto prapto hoy." Bhogoban aro bollen, jara osto obinihaya sompodir odhikari noy, tara Buddher ashirbad lab kore na. Tokhon hote tini dan, sil, bhabona o noiskrommo songkolpo palon korar jonno jotnosil holen. Dipankar Buddher somoy osto obinihaya sompoder odhikari hoye tar patmule mostok rekhe Buddhotto prarthona korlen. Osto obinihay sompod holo, ek, purush hoye jormo lab, dui, songsar tyag kora, tin, osto somapoti lab, ser, Buddho howar bolboti iccha, pach, Buddher dorson lab, soy, monusso kule jormo, sat, probol tyag shokti o at, orohotto labher hetu. Dipankar Buddher ashirbad lab kore tokhon bhabte laglen, ekhono amar kortobbo ki hote pare? Tini dibbo gyane otit Buddhangkurgon je dhormo palon korechilen, se dhormo, se 10 parami, 10 upoparami, 10 pormatto parami purno korte drir songkolpo nilen. Tar sroddha bolboti kore jibon pon rekhe parami purno korar bojra odhisthan grohon korlen. Iha bodhisottogoner sroddha, ek, orohot, Tothagoto Buddho nij birjo o progga bole klesh dhongso korechen, songsar chokrer ori dhongso kore tini hoyechen orohot. Dui, Sommok Sombuddho, Samma Samaya Sava Dhamme Abhisambuddhoti Samma Sambuddho, sommok prokare soyong gurur upodej sarai somosto bisoy roj lokkon protibej bose soyobu gyane jogoter sob kichu upolobdhi korechen bole Sommok Sombuddho. Hi, Vidya Charan Sampunno, ভগবান ত্রিবিদ্যা, অষ্টবিদ্যা ও পঞ্চদশ চরণ সম্পূর্ণ বলে বিদ্যাচরণ সম্পূর্ণ। ত্রিবিদ্যা হলো জাতিস্বর জ্ঞান, সত্ত্বগুণের সত্যি উৎপত্তি জ্ঞান ও আসবক্ষয় জ্ঞান। অষ্ট প্রকার বিদ্যা হলো যথা, এক, বিদর্শন জ্ঞান, দুই, মনোময় ঋদ্ধি, তিন, নানাবিধ ঋদ্ধি, চার, নানা প্রকার অসি শক্তি, পাঁচ, দিব্য শ্রোত জ্ঞান, ছয়, পরচিত্ত বিজানন জ্ঞান, সাত, জাতিস্বর জ্ঞান ও আট, তৃষ্ণাক্ষয় জ্ঞান। পঞ্চদশ চরণ, প্রাতিমোক্ষ সংবরণশীল, দুই, ইন্দ্রিয় সমূহে গুপ্ত ধারণ, তিন, ভোজনে মাত্রা জ্ঞান, চার, জাগরণশীলতা, পাঁচ, শ্রদ্ধা, ছয়, লজ্জা, সাত, ভয়, আট, বহুশ্রুতি, নয়, বীর্য, 10, স্মৃতি, 11, প্রজ্ঞা ও 12, চারি রূপ ধ্যান। সুগত, সুগত, সুসব গমন হেতু, সুন্দর স্থানে বা নির্বাণে গমন হেতু সুন্দর অমৃত নির্বাণগত বলে সুগত লোকবিদু ভগবান সর্বপ্রকার লোকের বিষয় বিদিত বলে লোকবিদ বা লোকজ্ঞা। তিনি পঞ্চস্কন্ধ লোক সম্বন্ধে জানেন। স্কন্ধ লোক উৎপত্তির হেতু ও তৃষ্ণাদির সমুদয় সম্বন্ধে জানেন। তার নিরোধ এবং নিরোধের উপায় সর্বতোভাবে অবগত আছেন বলে লোকবিদ অনুত্তর পুরুষ দৌম্য সারথি অত্র গুণে ভগবান হতে শ্রেষ্ঠ নাই বলে অনুত্তর শীল সমাধি প্রজ্ঞা বিমুক্তি জ্ঞান দর্শন গুণে তার সমকক্ষ নাই বলে অনুত্তর সর্ব পাপ ধর্মকে জয় করেছেন বলে জিন, সেহেতু অনুত্তর তিনি তির্যক পুরুষ এবং অমনুষ্য অবলোম নাগরাজ শূলধর মহোদর নাগরাজ অগ্নিশিখ ধূমশিখ আরবাল নাগরাজ ধনপাল হস্তি দমন করে শীলে প্রতিষ্ঠিত করেছেন। মানবের মধ্যে স্বচ্ছক নিগন্তা সন্দন্ত ক্ষুদন্ত প্রভৃতি অমনুষ্য পুরুষের মধ্যে সুশীলম করলোম যক্ষ দেবরাজ ইন্দ্র পর্যন্ত দমিত হয়েছেন। তদুপরি তিনি নির্বাণমুখী সত্ত্বগণকে স্রোতাপন্ন মার্গ লাভীকে তদুত্তর মার্গ প্রতিপদ দেশনা করে অরহৎ মার্গ ও ফলে প্রতিষ্ঠিত করেছেন বলে অনুত্তর পুরুষ দৌম্য সারথি বলে অভিহিত। দেব মনুষ্যগণের শাস্তা, তিনি দেব মানবের প্রকৃত শিক্ষক। সত্ত্বগণের জন্ম জরা ব্যাধি মরণ কান্দার পার করে স্বর্গমুখের দিকে পরিচালনা করেছেন বলে তির্যক প্রাণী যেমন পারালীয় বনে বানর রাজ বুদ্ধকে মধু দান করে, হস্তিরাজ সেবা করে, মুণ্ডক ব্যাঙ সুন্দর ধর্ম দেশনা শুনে, রাখাল বালকের লাঠির চাপে মৃত্যুবরণ করে স্বর্গে মুণ্ডক দেবপুত্র রূপে জন্ম নেয়। বুদ্ধ ভগবান সকল ধর্ম স্বয়ং সম্পূর্ণ রূপে জ্ঞাত হয়েছেন বলে বুদ্ধ 108 প্রকার তৃষ্ণা যথা সম্পূর্ণরূপে ধ্বংস করে তিনি অষ্টাঙ্গিক মার্গ পথে চলে আসব ক্ষয় করেন বলে বুদ্ধ নামে খ্যাত। ভগবান তিনি গভীর গৌরবময় গুণে যুক্ত বলে ভগবান নামে Obihitto tini 32 mohapurush lokkon sompunno ositi onubyanjon protimonditto bole, bhagyoban ba Bhogoban tini ragke, lobh bongo korechen, deshke bongo korechen, mohoke bongo korechen bole. Bhogoban tar sroddha kono mar raj debo Brahmar dara hras korte sokom hoy nai bole Bhogoban kono debo Brahmar dar Bhogobaner sroddhar porihani gotate pare nai bole iha Buddhogoner sroddha. Odigom sroddha, iha arjogoner sroddha, jara Srotapatti margo o phole, Sokridagami margo o phole, Onagami margo o phole ebong Orohotto margo o phole protishthit, tader sroddha ta ki prokar kono trihetuk udgatitto pudgol jogi sile protishthit hoye kono dokkho arjo gurur nikot giye tar sanidhyo theke upodesh onusare protiniyotto sadhonay broti hoye dhyan arambho koren sari irjapote obosthan ebong jokhon ja korar kortobbo tate mononibesh sohokare bhabonay monojogi hon, onyo kono dike dristi na diye chittoke sommok pothe porichalito koren. Ei niyome kisudin solar por tar chitto purber seye onek sthir hobe. Kromosh ebabe jotha niyome bhabona korar por tar porikormo dhyan suddho hote thakle kono kale por upasar dhyan arambho hoy. Upasar dhyane prothomotto udgroho nimitto ba protibhag nimitto dekha jay, tokhon tar chitto niboronhin bisuddho chitter obostha kromosh jogir dhyan somporke obhiggota o gyan labh hoy, ja purbe chilo na, iha jogir odhigom shraddha. Ebabe ek somoy dhyan onushilon korte korte chitto opayik kormo bipak somuho dhongso kore dukkho sotter sakkat labh hoy, trisongyojon chinno kore prothom nirban srote probesh koren. Ebabe kisudin jokhon somapottite theke gurur upodesh urdhoton margo labharte chesta chaliye jokhon hoyto ekdin shubho muhurto ese jabe, bohudin por ditiyo stor labh hoy, ihate kamrag byapad onubhutto hoye sokridagami hon. Kromannoye onushilon korte korte odhobagiyo poncho songyojon chinno kore onagamite unnoti hoben, tokhon dhyani sadhonay drirotar sohit monojogi hoye urdhotor stor labh korar manose jotnoshil hoye obicchedyo bhabe dhyane mononibesh koren. Eirupe drirota sohokare dhyan korar por aro gurur upodeshe kromosh urdhobagiyo poncho songyojon chinno kore orohotto marge uponito hoy, tokhon jogi bujte paren tar koroniyo kaj somapto, dukker boja nikipto, trishna bisukko, nirbaner poth porjoton porisomapto, prothom margo gyan labh hote kromosh shesh orohotto margo labh porjonto je sob obhiggota sonchito hoyeche ta jogir odhigom shraddhar pholsroti. Tai odhigom shraddha sudhu matro arjo margo o phol labhider hoye thake. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe satta sukhita hontu. Jogoter sokol prani sukhi hok, dukko theke mukti labh koruk, dukko hoite mukti labh koruk, sobar kolyan hok. Hello. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sei Bhogoban Orhot Sommok Sombuddhokke amar nomoskar. Itipi ortho ei, ei karone, so bhagava, sei Bhogoban, orthat ei somosto karone jei Bhogoban Orhot Sommok Sombuddho bidya acharon sompunno sugoto lokbid onuttor srestho puruj dommo sarotti odomitto lokke domitto ba binitto koriya muktir pothe annayoner ba porichalonner upojukto sarotti nayok, debo manucchogoner sasta sasok Buddho Bhogoban jiboner ses porjonto, orthat jabojibon ami Buddher soron asroy grohon goritesi. Otit kale je sokol Buddho silen, bobissote je sokol Buddho hoiben, ebong bortomane, bortoman bhodrokolpe je sokol Buddho asen, tahadikke ami sorbodda bondona kori, obonoto mostoke nomoskar kori. Amar ar onyo kono soron ba asroy nai. Buddhoi amar srestho soron. Ei sotto bakko dara amar joy o mongol hok. Bhogoban Buddher Sripat Dula amar uttomanga sire আমি তাহাকে বন্দনা করিতেছি। যদি আমি বুদ্ধের প্রতি অজ্ঞানতাবশত কোনো অপরাধ করিয়া থাকি, তবে হে ভগবান, আমাকে ক্ষমা করুন। Ami Taṇhaṅkar Buddhoke bondona kori, Medhaṅkar Munike ebong Dipankar Jinke, Buddhoke bondona kori. Ami Kondanyo Sastake Buddhoke bondona kori, Mongol Nayokke, Mongol Buddhoke, Suman Buddhoke ebong Reboto Nayokke, Reboto Buddhoke bondona kori. Ami Sobhito Sambuddhoke bondona kori, Anomodorshi Munike, Podumo Sambuddhoke ebong Narad Nayokke, Narad Buddhoke bondona kori. Ami Podumuttor Munike bondona kori, Sumet Nayokke, Sujat Sambuddhoke ebong Priyodorshi Munike nomoskar kori. Ami Orthodorshi Munike bondona kori, Dhormodorshi Jinke, Siddhartho Sastake Buddhoke ebong Tijjo Mohamunike bondona kori. Ami Puccha Mohabirke, Puccha Nayok Buddhoke bondona kori, Bibhosi Nayokke, Sikhi Mohamunike ebong Besabbu Nayokke bondona kori. Ami Kokusondo Munike bondona kori, Konagamano Nayokke bondona kori, Kacchapa Sugotoke, Kacchap Buddhoke ebong Gotom Nayokke, Gotom Buddhoke bondona kori. Ei 28 jon Buddho nirban omrito data, ami tahadikke nitto obonoto sire obhibadon kori, nomoskar kori, tahara sorbodda amake abod bibod hoite rokka korun, punnorjonmo dukko hoite amake mukto korun. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā sabbaupaddavā dunnimittaṃ vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe sattā sukhitā hontu. জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক। Thank you. Amar channel doya kore subscribe korben. সবাই ভালো থাকবেন। Bekkunore hospana baledi mor YouTube channel-o jara jara subscribe no goro, doye gurinei subscribe guri do. Mere hoj pele mele. Support guriba. Aro mo video gun juni gom lagede oi, like guri diba. Aro ittun bej mui tomare Bhogoban Buddhor upodes bani Tripitokottun ayotto gurinei tomare dhormogan bujei dibar chesta gorim. Bek poranbolar hito suk mongolotte gom baledi hamani jene mui mor life-ot guri parong. Doye gurinei mere support guriba. Mor hojpanar jidukkun upasok upasika agon. Tomar sidu kritoggota gyapon gorong. Ei jabot durinei mere support guri ejor. Aja gorong aro ittun bej support guriba. Mui jene mor YouTube channel-o jadi madi monetization guri parong. Ittun bej gurinei mui tomare Bhogoban Buddhor sei sotto dhormogan bilei dibar chesta gorim. Jara ei jabot durinei mor video un sor, tomare otali hojpana baledi janang. Tomar hojpana loi mor ittur porjonto mor channel-o iye guri parongor. Tomar hojpana loi. Aro ittun bej mere tomar hojpana diba. Mui jene ege jei parong. Bekkunore mor sidor murottun hojpana baledi janang. Aja gorong bekkun tumi suge mongole ago. Buddhor Sotto hodani olode sob somoi olode sudi no pai. Atte Bhogoban Buddhor upodessani olode suni paide olode ekmatro olode durlob manob jibon lab gurile te olode Buddhor dhormogan jei dejot, jei somajot sodhormogan acharon gora oi, je somajot, je dejot jonmo lab gurinei se sotto dhormogan pa jai, sigun olode hub bhagyotti, bhagyoban manuj. Jigune nahi Changma jadot jonmo grohon gurinei guri Buddho dhormoan ela bela Buddho dhormoan acharon no gotton, siune olode manob jibon eniye olode tarar sotto dhormottun olode bonjito, tara olode sei grihi dhormo, jei dhormoan acharon golle male mukti no pai, mukto oi no pare. Sedokken dhormo acharon gurinei guri jara muktir pottan pogadon, sigunore hi ar hobo? Ette olode Bhogoban Buddho soyong olode rajputro onei oi olode te songsar teg guri peye, griho teg gurinei guri te jei sottogan abiskar gocche, Buddho jei sottogan togenei suk peye. Te porambolar hito suk mongolotte te 45 bojor song olode Debomaniyore olode bilei gocche. Se dhormogan bilei di. He, hub olode sigun olakke pora uballe manuj. Jara Buddho hulot jormo peneye olode, sigun olode jemen obayot ei sottogon, ei obayot je agon, ei tijok prani, ei somosto prani agon. Ei se prani idukkun nahi dega jai. Obayor sotto, ei narogi, preto, osur, osuruno no degi ami dibe sogedi. Di sogedi ami soyong no degi ei osurun, ei pretogun olode no degi ami. Jehetu amattun ei dibbo sokko nei. Ami olode sadharon manuj. Amattun olode tarare degibar moto olode sei punyo shoktiyan olode nei amar. Osur pretogunore debar. Aro narogigunore. Ekmatro degide olode tirjokkunore degi ami. Tirjok prani olode et hoite bag, baluk, moj, hugur, bilei, sap, bibhinno prani, do bola hoite lej bola, aro di tengi hoite ser tengi, aro soto tengi agon prani. Ei jemon sera, bibhinno prani agon. Eigun olode tirjok bujoi. Edekken olode pranigun olode hi karone dukko bhog gotton edi? Otit otit jormot olode tara okusol kormo olode gocchon, ei sei pabor phole olode tara tijok prani enei olode ei chokrobalot olode guri guri olode duk pei pei agon. Ei jara jara nahi amar Changma jadot jormo lab, jormo grohon gocche, Changma onei oi juni, ami judi amar dhormogan, age hoite amar atte puranga amol hoite, aju biju amol hoite ami je Buddho dhormogan ami achoron gurinei guri, ejo porjonto ami Buddho dhormoganore sroddha gurinei bhokti guri achoron gurir. Sei dhormogan sarinei aro jara nahi onyo dhormot convert oyon, onyo dhormo grohon gocchon, sigun olode pora palle manuj. Sigune olode ei 31-an lokobhumit ei mar sasonot olode tara olode guri guri olode tara jormo loi loi olode tara dukko pei thebebakke. Sigune olode ei je bibinno dhormo tara je grohon gurinei tara je dukkonore no duradon. Ei, te dugor kormo phollore olode je manucchun no durai, te olode ei okusol kormani olode sompadon gore ta jibonot. Kormo pholore jar nahi bicchej nei, kormo phol bicchej no jan. Jara manuj onei oi judi kormo phol no duranne oi, ei sigune olode ei kormo pholottun olode tara sari no paron. Ei Buddho Dhormo Songho re jara nahi goba soba goron, dhormo birodhi hoda hon, sigune iyo jibonot olode phol padon bottomaneyo. Hintu eto je tara ondhokarot agon, dhormo hi jinis tara hono buji no patton. Dhormo olode hi? Nijor monor pobitrotagan olode dhormo. Je nahi nijor monan porisuddho guri pacche, nijor monan songjoto guri pacche, ei sibe olode ekmatro olode dharmik. Nijor silun nije soyong puripunno guri palon guri pare, achoron guri pare, dhormoanore dharon guri ragebar daitto har? Ekmatro nijottun daitto. Nijor monan nije olode songjoto gurinei olode sodhormoan, sotto dhormoan achoron gora porede. Buddhoi jekkani binoy niti amare di jeye, seni mani sola pire gorana. Seni mani soli palle ami olode ei songsar dukko jatra, ami je songsarot je no bujonar karone otit otit jormor kormo phole ami je gurir, otideyo ami okusol kormo gocche hine, habo ham gocche hine, senotte ami ei iben pora, ubon pora, iyen dukko, ubon dukko, ei heyenot olode bibinno jala jontrona per. Hoto monor osanti, hoto har hi tension hobar moto noi. Senotte olode ei dukkani olode jorman jormantore jene ami lagot no pei, ei kormo phol jene bhog guri no pei ami. Senotte olode nijor monanottun sroddha bicchej gurinei olode ei sodhormoan, sotto dhormoan olode amattun bekkunottun olode achoron gurinei guri olode ekota boddo onei oi olode amar dhormogan loi olode amar egei ja puribo de. Onyo dhormo grohon gurinei ami je amar jatto bale dobong, iyen olode honodin oi no pare. Onyo dhormot convert onei oi. Amare je dhormo poriborton guri dinei di je amar jatto divide guri dedon, bak bak guri di purelak. Ami siyen olode buji no parir. Sei policy-yen. Ama Changmaunore je, o da olode dhormo diye olode amare hajor borey dedon, politically diye olode amare, politikken-noi olode, rajnotikken-noi olode hajor borey dedon amare. Ei olode, amar olode edokken gurinei ami olode buji no parir ami. Atte jat dhormo tigei thebatte, tigei ragebatte olode ekmatro olode bekkunottun olode bujona dorkar, bujona shoktiyan olode bekkunottun dorkar oi. Soyong nije janibar, bujibar, nije nije bujibar, janibar olode onek amattun olode obiggota age. Obiggota thele olode ami seni, se obiggotani olode use guri no jani. Se karone ami olode ei usseni olode arei peli. Beuje olode ami olode solir. Senotte olode onyo jattune olode amare soj pan. Amare olode controlot olode ragan. Doran olode tara olode amare dor bugot borey don, senottei. Ei ami olode ei icche moto olode dhormogan olode ami prochar guri no pari, bibinno bada dibar chesta goron, bada don amare. Senotte ami olode ekkenayo amattun hoyekko guri ami manuj agi, Changma olode hoyekko gurinei agi, sigun olode ami egotagan nei, hojpa biyen nei, doye meyegan nei, ekjonore ekjone dei para pari nei. Ei beni olode jedokkon porjonto olode poriborton noi, sedok din olode amar olode dukko pa poribo. Ette olode egotaboddo gan olode bek lagibo. Jemon Licchobi jatigun tara egotaboddo elak. Thik sedokken gurinei olode egotaboddo gan olode Bangladesh ho, Bharot ho, Mizoram ho, Arunachal, Tripura ho, Burma ho, bibinno dej bideje je ami dibe ekko Changma agi, sigun olode bekkun olode amare olode dhormoi dhormoi olode parok guri dile. Ami ejo song olode ami ujara gurinei agi ama Changma jatto. Atte bekkunottun olode bujiber moto yanye gyanan age, idea age, obiggota age. Ekkuno olode jachai bachai gurinei amattun solabire gora puribo. Buddhor sei sodhormogan olode amattun bekkunottun olode mone prane olode mani sola puribo, bhokti gora puribo. Amar dhormo ami judi gorob sroddha no guri de oi, onyo hono ekko jade olode amar dhormogan olode rokka guri no dibo. Ekmatro olode ami je bibhinno dhormo je grohon gurir ami, seni ami olode bana hakkonye sugotte olode, hakkonye sartotte olode ami seni olode grohon guritte. Ei hakkonye sugor ejai, hintu jorman jormantoror kormo phol lore ami olode kenayo olode babi no parir. Ei jekkene nahi onyo dhormo grohon guribong, ama Buddho dhormoanore goba soba guribong, ibene olode honodin olode thik noi. Ei dhormo birodhi hoda hona, goba soba gorana, ama Buddho dhormoanot olode honodin hono ekkan dhormore olode bojong dristi, bojong sogi olode ami inchi no guri. Atte olode onyo dhormo ganiye, onyo dhormo gurugune je Buddho dhormoanore inje gurile olode, se inje loi olode, jo tara inje loi tara olode tara dugot poron. Atte hono ekko sikke guri, dharmik punyoban manye ene honodin olode omongol kamona guri di no pare, honodin onyo dhormore olode inje ninde guri di no pare. Jara nahi dharmik prokrito sadhu sojjon, atte ei amar Buddho dhormoan olode moitribadi. Moitri dhormo hine olode bege olode amar dhormoanor proti olode ei hinsa goron. Atte olode se hinsa ninde loi olode amar olode ene hono hedek nei. Amar olode hinsa ninde gurileyo gottok, amar olode amar dhormoan ami olode dole dale gurinei sroddha guribong, bhokti guribong. Ega mone ami amar je atte porangai je dhormoan dhuri rageyon, ejo song je achoron gotton, sei dhormogan olode bicchej gurinei olode sroddha gurinei ami olode bekkune olode manibong. Dhormoganor proti ami sroddha utponno guribong. Buddho ortho hi, dhormo ortho hi, songho ortho hi, seni bekkani olode janibong, bujibong. Sodhormogan dole dale guri acharon guribong. Buddhor gene geni onei, dhormor sikke sikkito onei, songhor sagat gurinei guri songhore okte okte bhikkhu songho loi olode Buddhor onuttor punyo khetro bhikkhu songho je jaganit than, ei sidu olode bhante sromono idu olode sot sot dharmik guru thagolloi olode alap alochona gorana goi. Iyeni olode prokrito dharmik punyoban manjor olode kortobbo. Jedokkon porjonto ami margo phol lab guri no paribong, sedokkon song olode amar sigibar onek olode opuron thei jai. Ette olode ekmatro olode orohot no ona porjonto olode amar olode sigibar onek olode age opuron. Senotte ami lobh, desh, moho, obidya trishnare hoi gora puribo amattun. Aste aste gurinei seni olode se putteri, hingsa, ohongkar, ogyanota, iyeni olode badinedi sodhormo pode, dhormo pode solinei Buddhor nirdesitto sei Tripitok hoda, 84,000 dhormo skondo je age, seni bichej gurinei bhokti sroddha loi olode ami amar Buddho dhormoan achoron guribong, ekotaboddho onei oi olode hojpabi guri thebong. Je je ham gottong sat ami olode hojpabi gurinei olode tha puribo bekkune doye meye alulo dululo gurinei moitri dedi gurinei atte bekkune olode Buddhor gyan lab gurinei, dhormo gyane gyani onei, songhor sikke lab gurinei bekkunottun gyan progga utponno ok, bekkunor dhormo gyan dhormo sukku udoy ok, bekkunor sodhormo, sotto dhormo gyan ontorot jagroto ok, bekkunore hojpana baledi mongol moitri kamona guri dinedi mor akkonye Buddhor upodes bani iyot mui dujei dilung. Sabbe satta sukhita hontu, 31 lokobhumit jikkun prani agon, bek prani sugi odok. Bek prani bek dugottun mukto onei nirban labor hetu utponno ok. Sabbe satta sukhita hontu. Thank you all my friends, well wishers, devotees. Thank you. Sadhu, sadhu, sadhu.